Nyob zoo na yom, nyob zoo tag nrho rau cov phooj ywg sawv daws. Kuj yog uas tau ob peb hnub no uas tsis tau los thaij phom cua rau peb sawv daws tau saib na yom. Ces ob hnub no kuj yog rub tau khoom rov qab los tshiab ces kuj rov qab los review phom cua rau peb cov phooj ywg uas nyiam nkag hav zoov hav tsuag, laib tus nas tus noog ua si lom zem na yom, tau saib. Qhia rau qhov tias nej ho xav laib qhov twg xom cai qhov twg no los hu tuaj rau kuv na yom, kuv muaj xa na phom na. Koob xuj ces cov kuv them them rau phom ces yog cov no na. Cov nej yuav mus es kuv los sib them ces yog hom no na, koob xuj na. Nej kuj muaj nej ib txhia noog tias yog cov xuj loj los xuj me na yom. Kuv them yog cov xuj nrab no na, cov no cov nrab. Ho ntawm phom cua no ces muaj li qhov nruas kuj los txog na yom. Qhov nruas kuj yog tias ntev loo thiab uas tsis tau rub tsis laib los, ces hnub no kuj yog tias rub tau los thiab ces thiaj li rov qab coj los review rau peb cov phooj ywg uas nyiam nkag hav zoov hav tsuag ua si tau saib na yom. Qhia rau qhov tias nej cov xav tau los hu rau kuv laib. Rab no kuj yog cov kav 35 yom, qhov nruas kav 35. Lub kev xiam kuj yog cov Bushnell, kav kuj yog cov kav Indo yam li qub ntag na. Ho lub taub cua no ces yog rab no kuv nruab lub taub cua luv yom. Ho nej xav laib cov taub cua ntev no los pab koj laib, ho xav laib cov luv no los yeej pab koj laib na yom. Tham carbon los pab koj laib na yom. Lub no kuj yog cov luv qhab naj cov 0.35 na. Leej twg ho xav tau cov luv no los rho laib. Ces kuj muaj nej coob coob leej uas noog tuaj noog txog condo no yom, ces kuj yog tias ib xuaj ntawd kuv kuj rub tsis laib los li thiab na, rau qhov tias nws kuj ho yog tias khaj tab laj thiab na yom, ces xuaj no kuj rov qab rub laib los na, leej twg xav tau no los hu rau kuv tau. Xav tau no hu rau kuv tau na. Phom cua ces muaj raws li yam li qhov kuv kuj review mus rau peb sawv daws tau saib na. Rab no kuj yog cov condo kav 50, kav 50 no ces nruab lub kev xiam luv na. Ho rab luv no ces nruab kev xiam ntev yam li kuv los sib hais tas los na yom. Thiab rab no kuv kuj rau lub taub cua ntev thiab. Hais kiag ob rab kuv dhos no ces uas yeej muaj cov phooj ywg uas nws yeej coos lawm na yom, nws yeej coos tag kis ces npaj xa mus na. Ho yog leej twg ho xav tau no los hu tuaj kuv mam li dhos rau, cov tsis tau dhos muaj ntau na yom. Leej twg ho xav laib no los hu tuaj kuv, kuv mam li dhos rau. Rab no kuj yog dhos cov tham uas 0.45. Vau kuj yog vau khali kat na, kav kuj yog kav Indo ib yam nkaus. Leej twg ho xav laib no los hu rau kuv laib na. Ho rab pem toj pem no ces kuj yog cov MC ngas xais ngoj 100% na. Vau pab neeb, rab no kuv tsis tau txiav qhob lam na. Nyuam qhuav dhos kiag tau tshiab tshiab no xwb tsis tau txiav qhob lam li na. Phom ces tshiab tshiab mus ib na, los ces yeej tsis tau pam koj li, xeem pam koj ib tuaj mus na. Yam li kuv tseem dag dag, niaj hnub txua phom no na. Rab no kuj yog nruab cov kav 50 na, kav thib khej Hoob Koos. Ho rab K2 pem no no ces yog kuv nruab cov kav luv yom. Rab no yog uas rau vau pab neeb thiab, tham a lus qab kheeb, rau cov kav uas polygon yom. Rab kav luv no yog kav polygon uas 30 na yom, ntev 30. Ntev yog 35, rab no ntev yog 35 na. Seb leej twg ho xoom cai K2 kav luv no los hu rau kuv laib. Nruab cov kav no thiab mas muaj rau cov uas nws nyob rau hauv nroog no yom, uas nws yuav mus laib los tseem tau dees thas thiab mas cov no phub pha xa npais na, los yog tias yus nqa yooj yim na. Koj hle kiag kaw suab thiab los kiag niag teem xub pwg na no thiab mas luv yuav tsis ntsaws kiag hauv hnab ces pais xwb. Rab no mas luv tas zog na, leej twg xav tau kav luv no los hu kuv laib. Ho rab pem toj no kuj yog cov tab tib kaum, tab tib kaum nruab yog kav 1.8 na, nruab yog kav 1.8. Kev xiam kuj yog lub ntseeb them yom, vau kuj yog vau kali kat thiab. Tab tib kaum kuj tseem muaj phob xa na, leej twg xav laib no los hu rau kuv laib tiam nkaus. Ho rab pem toj no ces kuj yog cov Terminator, los yog M3 na yom. Peb sawv daws paub coob coob mas yog cov M3 xwb, yog hu M3 no sawv daws thiaj paub yooj yim. Rab no saib leej twg ho xav laib hom uas nqi siab no los kuj hu rau kuv laib. Rab pem no ces hais kiag tias nyob rau lav kaum, lav kaum tawm na. Nej tus xav laib tej Minato los kuj laib rau tham carbon yom, koob BSA na. Seb tus ho xav laib no los hu rau kuv tau na, kuv muaj phoob xa na. Condo, MC, Kexon, Tactical, tej mi los muaj phoob xa na, leej twg ho xav laib los hu rau kuv tau.